Chi abbiamo, scusi? È una palla di Natale. Piva, piva, l'olio d'oliva. No, scusa, ma... Scusi. Piva, piva, l'olio d'oliva. So el Balota. È il Balota! Ah, il Balota. Quindi lei cosa fa di mestiere, quindi? El grato le bale. Ecco, no. No, dico... A Natale? Sì. Sì. Se grateva le bale. No, sì, va bene, dai. La vita della palla di Natale. Sì. Me giro de qua, me giro de là, me schiso na bala. Ok, no, va bene, va bene. Posso saludare il me moroso? Ah, moroso, sì, si dica. Addirittura. Certo che go el moroso. No, non sapevamo le relazioni fra... Ah, perché è femmina lei, scusi, non avevo capito. La Balota. Ah, la Balota, lei ha detto il Balota. Ho detto el Balota, te ghe reson, Toni. Anche sulla scaletta c'è scritto il Balota. Te ghe reson. Ma go da dir la batuta sul moroso. Ah, scusa, va bene. Va bene, va bene uguale. Che no l'è miga tanto piombo. Ah, sì? L'è balengo. Ho capito. Ma seto perché t'ho dito che so na dona? Sì, perché? Perché no so mia tanto sincero, conto bale. Ah, conta. Beh. Scusa un atimo. Scusa un atimo. Ah, scusi, è stressato. Me bala l'ocio. Vabbè. Eco, me dispiase che no poso mia andar a saludar la me cusina rusa. Chi è? Ah, chi è? La balalaica. Sì, ma scusi, ma lì da sola, senza amici, senza un'amica? Eh, certo, perché alora, qua se va via o da sola o in tre, perché se te ve via in due disà che do bale. Così, no? Può essere un problema, insomma. Ma el me comico preferito l'è de Rovigo. Balasso. Balasso, beh, è natalino, fra l'altro, quindi... Natalino. Scusa un atimo. Sì, che succede? Varda, so ingrasà. Ah, sì? Me son pesà su la balansa. Oh. Sì, ma in discoteca? Sì. Me piase la musica tribale. Ok. No, pensavo che andasse in balera. Bala, bala, balerina. No, ma che balla, balla, però, vabbè, ci sta. Bala linda, bala come sei. Me piase el calcio, me piase. Ah, sì? Ah, vedi? El me preferito l'è Dybala. Ah, Dybala. Anca Balotelli. Anche Balotelli, sì. E na volta me piasea Pizzaballa. Grande Pizzaballa, portiere dell'Hellas. Eh, sì, tra l'altro nella sigla ho la maglia di Pizzaballa. Sì, quella originale, giusto, quella originale, bravo, quella la sa. Mi ogni tanto fo la bala pianzota. Ah, sì. L'è na vita tuto tondo. Tutto, sì. L'unica roba che me dà fastidio, sì, l'è che ogni tanto me fa spira de drio. No! Ma no rieso mia a gratarme. Perché? Come faso a gratarme? Vedito qualche man? Come vuto che fasa a gratarme? Balengo! E el gato el m'à pesatà fin su la casetina, che l'era piena de pice de gato. Che le savea odor da tuin. E sarà tuta sporca de drio, no riusiva mia a netarme. Perché? Vedito qualche man ti? Crapa de goma co la mudanda streta. Ve auguro veramente che questo 2020 el vaga fora da le bale. Ecco. Grazie alla Balota, stia ben attaccata, mi raccomando. Sto tacà a le bale. Ecco.